كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. الحديث 12. 12-гӀа хьадис, хьадисаш доьшуш дара вай. 12-гӀа хьадис кху жайни тӀера. عن جندب بن عبد الله بن سفيان البجلي رضي الله عنه قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم، Делан Элча хезира шена олуш, قبل أن يموت بخمس، пхи де хьалха. Пхи де хьалха дӀакхалхале Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цо олуш хезира шена боху, وهو يقول, Элчано олуш, Джундуб ибн Абдуллах боху, Суфьян, Абдуллах бин Суфьян аль-Баджали сахьабичо. إني, Элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам: إني أبرأ إلى الله أن يكون لي منكم خليل. Ша юхакхетта-кх Аллахьига, Аллахьига юхакхетта ву ша, Аллахьига верзарца. أن يكون لي منكم خليل, шена шух халил хиларе. И бохург хӀун ду? Халил бохуш дерг, иза къаьсттина дукха везаш, къаьсттина болуш, чӀогӀа дукха везаш волу накъост, доттагӀа ву-кх иза. Иштта шух накъост, иштта оцу кепара къаьсттина цхьаъ дукха везаш шух и халил шена хиларх вухакхетта ша, аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. فإن الله تعالى قد اتخذني خليلا. АллахӀ Дала ша шена иштта накъост вина лаьцна ша, иштта къаьсттина дукха везаш. كما اتخذ إبراهيم خليلا. ИбрахӀим-пайхамар цо шена дукха везаш накъост вина ма хилийттара ша а вина, аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта Дала дукха везаш. ولو كنت متخذا من أمتي خليلا. Шен умматехь, хӀокху шен умматехь ша цхьаъ иштта халил лоцуш хилча, لاتخذت أبا بكر خليلا. Абу Бакр хир ма вара шен иштта волуш волу, уггар дукха везаш волу накъост, аьлла цо. ألا وإن من كان قبلكم. Само елаш, аьлла Элчано, шул хьалха хилла болуш болу нах, كانوا يتخذون قبور أنبيائهم وصالحيهم مساجد. Шул хьалха хилла долуш долу уммат, шул хьалха хилла болуш болу нах, уьш хилла шайн пайхамарший, шайн дикачу нехан кешнашах маьждигаш деш. ألا فلا تتخذوا, пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам, само елаш, فلا تتخذوا القبور مساجد, аша ма лийсалаш кешнаш маьждигаш дай. إني أنهاكم عن ذلك, ша нахьи до шуна цунах, боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ша мага ца до шуна шуна иза. رواه مسلم. Муслимс дийцина хьадис ду иза. راوي الحديث, хьадис дийцинарг جندب بن عبد الله بن سفيان البجلي، صاحب النبي صلى الله عليه وسلم, Элчан накъост, сахьаби хилла ву иза. نزل الكوفة والبصرة, Куфехь а, Басрехь а Ӏийна ву иза. وله عدة أحاديث, цунна масех хьадис ду цо дийцина Элчангара. روى عن حذيفة, Хузайфигара хьадисаш дийцина цо, وروى عنه الأسود بن قيس, Асвад ибн ал-Къайс оцу Джундуб ибн Абдиллахигара хьадисаш дийцина. وأنس بن سيرين, табиӀин ву, Хьасан ал-Басри, табиӀин, цара хьадисаш дийцина цуьнгара цхьа. وصفوان بن محرز وغيرهم، توفي 70 هجري. 70 году по хиджре дӀакхелхина ву иза. شرح المفردات. أبرأ إلى الله бохуш дерг, أي أمتنع من هذا وأنكره, со вухкхета цунах, ас инкарло йо иза боху. أن يكون لي منكم خليل, шух суна халил хилар. الخليل هو, халил бохуш дерг хӀун ду? هو البالغ الغاية في المحبة الخالص. Иза шен гена даьлла чаккхене кхаьчча, кӀорге кхаьчча болуш болу, къаьсттина болуш болу безам бу, иштта дукха везаш адам хилар. مشتق من الخلة, хуллат бохучух хьадаьккхина ду дош. وهي, и бохург ду, تخلل المودة في القلب, безам хьан догга безамо дӀалацар, дукха везарца. وإنما كان ذلك, иза пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта хӀунда хилла аьлча, لأن قلبه, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀунда аьлча элчан догга, и элчан догга, صلى الله عليه وسلم، قد امتلأ من محبة الله وتعظيمه ومعرفته. Элчан догга дӀадуьзна хилла ду АллахӀ дукха везар, АллахӀ сийлахь лерарца, и сийлахь варца, и АллахӀ вовзарца. Иштта дӀадуьзна хилла ду элчан дог. فلا يسع لمخالة غيره, кхечанна оцу кепара дукха везар, кхиниг оцу кепара лакхара ларар иза хила йиш йолуш ца хилла дац элчан, Ӏалайхиссалату вассалам. فإن الله قد اتخذني خليلا. АллахӀа ша иштта шена накъост вина, уллера доттагӀа вина, дукха везаш, дега доттагӀа волу иштта лаьцна ша боху. فيه التصريح, цуьнгахь ду хьуна, بأن الخلة أكمل وأرفع مرتبة من المحبة. И оцу хьадисехь билгал долу вайна, и хуллат бохуш дерг иза важа, Ӏарбойн маттахь хуллат олу, махьаббат олу. Махьаббат безам бу. И безам бохучул лакхара дарж хилара, кхоччуш дарж хилара билгал долу вайна иза. ТӀаккха فائدة إثرائية. قال ابن القيم رحمه الله, Ибн ал-Къаййимас аьлла: وأما ما يظنه بعض الغالطين, амма цхьаболуш болу, галбевлла болуш болу, галбевллачу нахана моьттуш дерг а боху цо, من أن المحبة أكمل من الخلة. Безам, махьаббат бохуш дерг иза оцу хуллат бохучул дуьзна кхочуш ду моьттуш дерг а. وأن إبراهيم خليل الله, ИбрахӀим халилуллахӀ ву, ومحمد صلى الله عليه وسلم حبيب الله. Амма Мухьаммад иза хьабибуллахӀ ву, Далла дукха везаш верг ву бохуш, иза моьттуш дерг а, فمن جهلهم, иза церан жахӀлаллах ду хьуна иза боху. فإن المحبة عامة, махьаббат аьлча, Ӏарбойн маттахь безам, дукха дезар, цхьа хӀума дезар, иза массо а хӀума чулоцуш ду цо. Цхьа хӀума дукха дезар аьлча, массо а хӀума чулоцуш ду цо, والخلة خاصة, амма хуллат бохуш дерг иза уллера, и санна кхин цхьа веза а ца везаш, уллера долуш дерг иза хуллат, иза خاصة, къаьсттина дерг ду иза. وهي نهاية المحبة, иза цхьа хӀума дукха дезара чаккхене кхаьчча, оццала долуш долу хӀума ду иза. وقد أخبر النبي صلى الله عليه وسلم أن الله قد اتخذه خليلا. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хаам бина, хаийтина вайна, АллахӀ Дала ша шена уллера доттагӀа вина, шена дукха везаш вина лаьцна ша аьлла. ونفى أن يكون له خليل غير ربه. ТӀаккха элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха дӀадаьккхина шена хилар иштта уллера доттагӀа АллахӀ воцург. АллахӀ санна дукха дезаш хӀума дац, хӀума ца хилара дӀадаьккхина элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. مع إخباره بحبه لعائشة ولأبيه. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша хаам барца, шен хӀусамнана Ӏаишата, цуьнан да Абу Бакар дукха дезаш хиларца, ولعمر بن الخطاب وغيرهم. Ӏумар дукха везаш хилар, кхин болу сахьабаш шена дукха безаш хилар элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдина цо. Цундела Ӏарбойн маттахь безам, махьаббат, алхуллат, махьаббат иза массо а хӀуманна а чулоцуш ду цо, амма хуллат аьлча иза чӀогӀа воккха болуш болу безам бу иза. يتخذون قبور أنبيائهم وصالحيهم مساجد. ТӀаккха шул хьалха дӀабахана болуш болчу наха луьйчуш хилла шуна кешнаша, тӀаккха дикачу нехан, пайхамарийн кешнаша, уьш маьждигаш дина. فيتخذون من تلك القبور مساجد, оцу кешнашаха маьждигаш дора цара, и бохург ду Ӏибадат деш цигахь. يصلون ويتوجهون إليها, оцу маьждиг, оцу кешнашан ламаз деш, цаьрга боьрзуш, في دعائهم ورغبتهم وطلبهم, шайн доӀа даргахь, шайн лаамангахь, шайн дехаргахь а, оцу кешнашкахь болчаьрга боьрзуш. ТӀаккха каш уллехь доӀа дара, кешнашан доӀа дара, я кешнашан Ӏибадат дара бохуш дерг шина кепара ду. Нагахь санна каш улле а вахана, цхьана дика стаг, масалан, дӀавоьллина волуш волу, каш улле а вахана, оцу каш уллехь доӀа дича, масалан, Дала доӀина жоп луш меттиг ю иза аьлла, и хӀума леладеш валахь, иза бидӀат ду иза. ХӀунда аьлча Къуръан, суннатаца а, элчан асхьабашкара я пайхамаргара цхьа а меттехь деана дац кешнаш улле а вахана доӀа дара деза ду аьлла, доӀина жоп луш меттиг ю аьлла, цхьанна а меттехь доӀина жоп далар дуьйцучохь хьахдеш а дац иза. Цхьаъ и ду. Амма оцу кешнаш чохь болчаьрга дехахь, цаьрга шен хьашт ду кхочушъяр цо дехахь, цаьрга доӀа цо дахь, белла болуш болчу нахе, тӀаккха ширк хуьлу иза. فلا تتخذوا القبور مساجد إني أنهاكم عن ذلك. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аша ма лийца аьлла-кх вай шен уммате вайга, кешнаша маьждигаш дан ма лийца. إني أنهاكم عن ذلك, ша нахьи до шуна цунах. تأكيد للنهي. Иза тӀечӀагӀдар ду хьуна, мегаш ца хилара тӀечӀагӀдеш ду хьуна цигахь. وتحذير من هذا المنهي عنه. И мегаш доцуш долу хӀуманах ларвалийтар ду хьуна. وهو اتخاذ القبور مساجد. И хӀун ду хьуна аьлча, кешнаша маьждигаш дар ду. Кешнаш маьждигаш дина лийцар. بين صلى الله عليه وسلم في هذا الحديث أن درجة الخلة هي مقامه صلى الله عليه وسلم عند الله تعالى. Элчано хьадисехь вайна билгалдоккху, и хуллат бохуш дерг иза даржа хилара, и даржа оцу АллахӀан гергахь йолуш йолу вай пайхамара меттиг ю иза. АллахӀ Далла уггар дукха везаш пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. كما هو مقام إبراهيم عليه السلام. ИбрахӀима а хилла иштта АллахӀан. وأنه لو اختار واصطفى, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хаьржинехьара кхин верг, من أمته خليلا, шен умматах иштта оцу кепара безам хуьлуш, къаьсттина цхьа адам хуьлуш хиллехьара, لاتخذ منهم أبا بكر. Цо Абу Бакара шена иштта накъост лаьцна хир вара цо. لكونه متأهلا لأن يتخذه صلى الله عليه وسلم خليلا. ХӀунда аьлча и Абу Бакар хилла волу дела, охӀлу оцу хӀуманна, Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу кепара уллера накъост хила, уллера доттагӀа хила, уггар дукха везаш доттагӀа хила, иза охӀлу хилла волу дела. لولا المانع. МаниӀ яцахь, юхахеташ, юха новкъарло йолуш хӀума ца хилча. وهو, и хӀун дара, أنه صلى الله عليه وسلم امتلأ قلبه بما تخلله من معرفة الله تعالى ومحبته ومراقبته. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан дог дӀадуьзна хилла ду АллахӀа везарцани, АллахӀ вовзарцани, АллахӀа ларварцани, АллахӀ де бохуш дерг дарца, АллахӀа ца магадинарг ца дарца, юхакхетарца. فلم يتسع قلبه لخلة غير الله عز وجل. Элчан даг чохь меттиг ца хилла АллахӀ воцчу кхиниг оцу кепара дукха везар. АллахӀ санна кхин долуш долу хӀума дукха деза меттиг ца хилла Элчан даг чохь, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлча АллахӀа барам хууш, АллахӀа сийлалла хууш, АллахӀ вовза а вевзаш, уггара АллахӀ, уггар чӀогӀа дукха дезаш долу хӀума Элчан даг чохь, Ӏалайхиссалату вассалам, иза АллахӀ хилла. ثم بين الرسول عليه الصلاة والسلام عظيم أمر التوحيد. Цул тӀаьхьа Элчано билгалдаьккхи вайна тавхьид, АллахӀ цхьаъ варан болх боккха хилар. وحذر من الشرك, ширках ларбалийтар билгалдина Элчано. وسد كل طريق موصل إليه. ХӀо массо а некъ дӀа а къевлина Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу ширке буьгуш болу. فنهى الرسول عليه الصلاة والسلام عن البناء على القبور. Элчано нахьи дина хьуна кешнаш тӀехула гӀишлош йохарх. وعن اتخاذها عيدا, оцу кешнашах праздникаш дина, Ӏийда а дина лацар. وعن اتخاذها مساجد, и кешнаш маьждигаш дина лийцар. لئلا يفضي ذلك إلى عبادة أصحابها. ХӀунда дина, бахьана хӀун ду? И болх лелабина оцу балхо оцу кешнаш чохь болчара Ӏибадат даре ца бигай. وطلب قضاء الحوائج منهم, шайн хьаштонаш кхочушъяра оцу кешнаш чохь болчаьрга ца дехай. وبين صلى الله عليه وسلم, элчано билгалдина, أن هذا هو صنيع الأمم السابقة. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдина, иза дӀадахана хилла долуш долчу умматийн болх иза хилла. وأن هذا هو أصل ابتداء الشرك في الناس. Иза бух хилара а, нахана юккъахь ширк даржар бахьана уггар хьалха и кешнаш хилла ду, кешнаш даздар царна. Цундела элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунах ларбалар дехха шен уммате, нахьи дина оцу хӀуманах. فوائد الحديث, кху хьадисангахь болуш болу пайданаш. Дуьххьара, حماية النبي صلى الله عليه وسلم لجانب التوحيد وتمام حرصه على أمته. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кху хьадисехь билгалдолу вайна, тавхьид агӀо элчано ларъяр. Иза кхоччуш сутур хилла хилар шен умматан тӀехь, яъни шен умматан дика дерг лууш, шен умматана вон дерг, и уммат дакъаздер долуш долу хӀума иза билгалдаьккхина элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и хӀума ма де аьлла, охьа а диллина. وتحذيرها أن تقع في الشرك. Иштта ширках ларло аьлла, кхерам тесна элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. حيث لم يترك عليه الصلاة والسلام بابا من أبواب الشرك إلا سدها. Элчано цхьа а неӀ йитина ма яц цо, ширке неӀ а и дӀакъевлина бен. Яъни ширк тӀе воьдуш волу цхьа а некъ элчано битина бац. حتى قبيل موته بأيام قليلة. Ур аттала ша дӀакхалхале кӀеззиг денош диссинчу хенахь элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, нахана юккъахь юьйцуш ерг тавхьид хилла-кх. ТӀаккха вай ойла йича, хӀокху хьадисан дика ойла йича, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис дийцина волуш волу оцу Жундуб бин Ӏабдилласа бохура-кх, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀакхалхале пхи де хьалха хезна шена хьадис дуьйцуш. Хьовсалаш, 23 шарахь элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дин дуьйцуш, тавхьид дуьйцуш нахана юккъехь, оцу кепара сахьабаш бу цо кхиабина. Ӏакъидат, тавхьид девзаш, АллахӀ цхьаъ вар девзаш, суннат девзаш, дин девзаш къонахой бу уьш боллушехь, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша дӀакхалхарна гергахь тӀаьххьара шен денош долчу хенахь цхьаьна шен уммат оцу ширках лардалайта хьехна цо. И ширке дуьгур долуш долу некъаш леладарх а ма леладе аьлла, нахьи дина цо. Цунах го вайна Ӏакъидат иза коьрта хӀума хилар, иза даим йийца езаш хилар, цунах цхьа а адам маьрша ца хилар. Со ву чӀогӀа Ӏакъидат да, ас дийр дац ширк бохуш долу хӀума дан дац. Хьаьнгара а Дала талуш ду иза, хьаьнгара доша талуш ду иза, кхоччуш а шен дин девзаш ца хилахь стагана. ТӀаккха, أن الصديق أفضل الصحابة رضي الله عنه, Абу Бакр Сиддикъ иза уггара а веза сахьаби вуй билгалдолу вайна кху хьадисехь. وأفضل هذه الأمة, хӀокху умматехь уггара а веза верг ву иза, بعد نبيها صلى الله عليه وسلم, пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа. Вай ахьлу сунна вал жамаӀа Ӏеламчу массеран барт хилла, пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа вай умматехь уггар веза верг иза Абу Бакр хилар, حيث صرح عليه الصلاة والسلام أنه لو اتخذ خليلا غير ربه لاتخذ أبا بكر. Элчано ма боху, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ воцуш шен оцу кепара уллера дукха везаш доттагӀа шен хилча лоцуш, къаьсттина цхьа доттагӀа дукха везаш лоцуш ву. Цу кепара шен доттагӀа ша лоцуш хилча, Абу Бакр лоцур ма вара ша, АллахӀ воцуш ша кхин шен доттагӀа хуьлуш хилча, аьлла цо. Цо гойту Абу Бакра сийлахь хилар. الرد, хӀокху хьадисангахь кхин хӀун пайда бу аьлча, الرد على الروافض. Равафидшна, шиитшна, иза ду опровержение ю кхуьнгахь. الطاعنين في أبي بكر رضي الله عنه, Абу Бакран Ӏоттар еш болу. وبيان علو منزلته عند رسول الله صلى الله عليه وسلم. Кху хьадисехь билгалдолу вайна оцу Абу Бакр лакхара меттиг пайхамаран гергахь, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха шиитша, уьш, цара цунна ца дуьйцуш хӀума дац, цара неӀалт кхайкхадо цара, керста а лору цхьадолу церан жайнашкахь, цунна керста вац аьлларг царна керста ву бохуш, оцу кепара хӀуманаш дуьйцу цара. أن الصلاة عند القبور وإليها من اتخاذها مساجد. ТӀаккха кешнашкахь ламазаш дар, оцу кешнашкахь ламазаш дар, иза и кешнаш маьждиг дина лацар бохуш дерг ду иза. وإن لم تبن مسجدا, цу тӀе маьждиг ца доьхнехь а. فتحرم الصلاة في المقبرة وإلى القبور. Кешнаш тӀе вирзина, кешнашка вирзина, кешнашна, оцу кешнашна кертахь ламаз дар хьарам ду боху цо. بل لا تنعقد أصلا لهذا الحديث وغيره. Мелло а изначально и ламаз дехкалуш дац боху цо, иштта хьолахь. И санна долуш долчу хьолахь. ХӀокху хьадисан тӀедоьгӀна, иштта кхидолуш долу хьадисашна тӀедоьгӀна. ТӀаккха, إبطال قول من زعم أن النهي عن الصلاة عند القبور, хӀокху хьадисангахьа хӀун гучудолу аьлча, إبطال قول من زعم أن النهي عن الصلاة عند القبور. Дош аьллачунна, ша олуш волчун дош дохор билгалдолу вайн, кешнашкахь ламаз дан ца магар бахьана иза, لأجل النجاسة, и боьха меттиг йолу дела ду аьлла, цара далош долу бахьана. И ду иза, Ӏиллат олучун бахьана и ду аьлла. Иза и ца хилар билгалдолу вайн боху, и кешнашкахь ламаз дар. فهذا أبعد شيء عن مقاصد الرسول صلى الله عليه وسلم. Иза элчан лууш долуш долчу хӀуманех уггар гена дерг ду иза боху. То есть нажасат ю цигахь, боьха ю цигахь, цундела ма де алар дац хьуна боху цо. بل العلة في ذلك الخوف على الأمة. Мелло бахьана хӀун ду? Иза элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен умматан тӀехь кхоьруш хилар ду, أن يقعوا فيما وقعت فيه اليهود والنصارى. ЯхӀудаш, насараш чу эгна долуш долчу хӀуманна чу уьш эгарна кхоьруш шен уммат, яъни ширкан чу, Ӏибадат дар. وعباد اللات والعزى. Латай, Ӏуззай, царна Ӏибадат деш болуш болу нах чу эгна болуш болу хӀума, من الشرك, ширках. ويدل على ذلك أن النبي صلى الله عليه وسلم لعن اليهود والنصارى على اتخاذ قبور أنبيائهم مساجد. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, неӀалт аьлла хьуна жуьгташна а, насранашна а, оцу кешнашха маьждигаш деш болу. Яъни Ӏибадат деш, оцу кешнашна тӀе гӀишлош юхуш, цунах Ӏибадат деш, цунна гонаш туьйсуш, цига доӀанаш деш, цига ламазаш деш, маьждиг хуьлу цунах, и хӀума леладеча. И бу и лууш дерг. ومعلوم قطعا أن هذا ليس لأجل النجاسة. Хаьддам бина хууш ду хьуна иза нажасат бахьана долуш доций. فهي من أنظف وأطهر البقاع عندهم. ХӀунда аьлча иза уггар цӀена а меттиг ю иза. Уггар а цӀена латта яра меттиг ю иза царна гергахь. لكن لكونها ذريعة إلى الكفر والشرك بالله تعالى. Амма и ца магадар, и дехкар, цигахь ламаз хӀума дан, Ӏибадат дар, иза ширке вуьгуш некъ, куфралле вуьгуш некъ иза болу дела, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дихкина ду иза. ТӀаккха иштта цхьа мехала пайда бу вайн оцу хьадисехь: النهي عن بناء المساجد على القبور. Кешнашна тӀехула маьждигаш догӀа мегаш ца хилар. Кешнаш тӀехь маьждигаш дан мегаш ца хилар, нахьи хилар. ووجوب هدم القباب التي بنيت عليها. Оцу кешнашна тӀейоьхна йолуш йолу куполаш олу, оцу тӀехула де юхуш йолу гӀишлош, купол, уьш йохор важиб хилар билгалдолу вайн боху цо. قال شيخ الإسلام, Шайхул-Исламас аьлла: أما بناء المساجد على القبور, амма кешнашна тӀехула маьждигаш догӀар, فقد صرح عامة الطوائف, массо а тобано аьлла хьуна, яъни динехь болуш болу, بالنهي عنه, и мегаш ца хилар, متابعة لأحاديث الصحيح, тӀаьхьа бохуш, Элчангара даьхкина, Ӏалайхиссалату вассалам, сахьихь долуш долчу хьадисашна. وقال ابن القيم رحمه الله, Ибн ал-Къаййимас аьлла: يجب هدم القباب التي بنيت على القبور. Важиб ду хьуна, боху цо, кешнашна тӀехула йоьхна йолуш йолу хӀуманаш, куполаш дӀаяхар, уьш йохор, لأنها أسست على معصية الرسول صلى الله عليه وسلم, хӀунда аьлча уьш йоьхна ю Элчанна Ӏеса хуьлуш, Элчанна Ӏеса хиларна бух тӀехь. ХӀунда аьлча Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вай ма-аллара, ша дӀакхалхале денош бен дисина доцучу хенахь а, неӀалт аьлла жуьгташна а, тӀаккха христианашна а, и кешнашаха маьждигаш дина, шайн пайхамаршна кешнашаха маьждигаш дина дийцина, царна Ӏибадат деш хила болуш болчу нахана. والحمد لله رب العالمين.